nee-mayors ze-local municipalities zethu zontandathu. Silapha Indoor Sport Center ukuzo-hand over imoto zokwenza i-service delivery as a district municipality. Sisebenza nee-local municipalities. Ezi moto ke fanele uba zi-136 ngoko-contract, kodwa ngoku sizawuhand over about 66 ziimoto ke zokwenza i-service delivery. Nalapho ke sisebenza kunye no-National Treasurer no-G Fleet, eyikhampani esebenzisana ncakasana no-National Treasurer ukukhontraktha ii-local municipalities bazinike ifleet yokwenza i-service delivery. Silapha ke nee-mayors zonke ezizothatha iimoto for ii-satellite offices zazo khona ukuze kuqhube i-service delivery. Itarget yethu ke kukuba zezi moto ziitrakhi zohambisa amanzi, water carts, ukuqinisekisa into yoba sithenga imatshinari kuba senza amanzi. Amanzi enziwa ngee-excavators nee-TLBs, senza neendlela eziya kwiiplanti zethu. Sithagethe ke ekuqinisekiseni into yoba imatshinari yokwenza i-infrastructure ne-service delivery iba khona as a district municipality. Siyafuna ke ukuthi kubantu bonke baseChris Hani ne-local municipality le service yezi moto mayikhathalelwe. Abasebenzi bethu sithethile nabo sathi mabayikhathalele le service khona ukuze senze i-service delivery. So sithi ke siyi-district municipality sichulumance kakhulu yile service and sizawuspeed apha i-service delivery iye kwii-local municipality zethu neewodi zethu, siqinise isiseko samanzi nogutyulo lolindle khona ukuze sibe yi-district erespondayo kwii-challenges abantu abasixelela zona. Okokuqala besisebenzisa u-FNB for ipetroli. Now siqale ke ikhampani entsha nekhampani ngokwale teknoloji yale mihla, kuba umntu ebekade enikwa ikhadi ilowudi ipetroli alisebenzise nakanjani na. Now xa unikwe ikhadi ne-pin code yakho awukwazi ukuthi kuba sihamba ngemoto siba yi-7 umntu athathe imoto enze nje nakanjani. Zii-mechanisms ke nee-controls esizenzayo ne-trip authority nokuqinisekisa into yoba siyajonga ii-kilometers ozihambileyo into yoba ezi kilometers uzihambileyo usiya kwiplanti indeed wenze loo nto nakhona ukuze simonitarishe i-wastage yedizili nokuqinisekisa into yoba abasebenzi bethu abenzi nje. Sithethile nabo saqinisekisa into yoba bayanikwa i-workshop as u-G Fleet ebesitsho apha ngaphakathi into yoba ube ne-2 days i-workshop kunye nabo khona ukuze umsebenzi othe wenza into erongo ine-vehicle akwazi ukuba alandelelwe loo msebenzi. Okokugqibela ke kuba ndingekho sure, ndingengo-CFO, ndingengo-MM, andizuyiphendula amount. Into endiyiphendulayo mna yinto yoba ndifuna kwenziwe i-service delivery. Kungabhetele ke into yoba kuloo ningakwazi ukuthetha no-CFO okanye no-MM baninike isixamali esithe sathenga ezi moto. Kodwa ezi moto sizithenga ne-contract no-treasurer, sibane sibhatala for a period ye-4 years. So loo installment ke siyibhatalayo nyanga nenyanga ngabo abayaziyo. It's a period ye-4 years, then after sigqibile zi-ownwe yi-district municipality. Zizawuqinisekisa into yoba zi-edisha kwezi zintsha senze i-service delivery. Again sine-second bench ezayo njengoba besenditshilo uba itarget yethu kwezi moto ibingu-130 into. Then ke siphinde funeka senze ii-trucks for i-water cutting. Siqinise umsebenzi we-mechanization center yethu kuba i-mechanization center yethu yayithengelwe ii-tractors eziyi-18 kodwa about 4 yee-tractors ezisebenzayo nayo ke izawuba kwi-pipeline mhlawumbi kwii-financial years ezizayo. Okwangoku ke sisathe makulungiswe eziya ziphaa ii-tractor khona ukuze sigenerate i-revenue for the Chris Hani Development Agency. So ke sifuna ukuthi ke sizawuqhuba senze i-service delivery.